Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Курегпуз, нянь но йӧллэсь сиён-юон. Антимонопольной службалэн элькун управлениез дунъёслэсь будэмзэс эскерыны кутскиз. Ижкарын хлор кисьтӥськемъя но вӧлмемъя эскерон уж йылпумъямын. Следствиосъя комитетлэн элькун управлениез янгышен лыдъя Ижводоканалын ужасез. Ньыль нунал Бадӟым удмурт диктант акци дорозь. Вералом, кызьы дасясько ёросъёсын но кытын гожтыны луоз диктантэз. Нош Удмурт йӧскалык театрын удмурт кылын выжыкыл пуктозы шутӥсьёс, нылпиос. Таӵе луонлык сётэ «Выжыкыл» ӵектос. Антимонопольной службалэн элькун управлениез курегпуз поттӥсь предприятиосты дунъёсты будэтэмзылэсь алӥз. Ӧнерчиос эскерон ортчытэмзы бере йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Удмуртиысь вузкаронниосын курегпузлы дунъёс мугъёстэк будэмын. Нош предприятиос пусъё, а кашка азьын соос эшшо но йылозы. В качестве объективных причин производители указывают, ну, в частности, да, это изменение логистических цепочек, это изменение курса валюты по отношению к рублю, это удорожание и повышение цены тех ингредиентов, которые используются в производстве их товаров. Но не все эти причины вот можно назвать объективными. И вот почему, объясню, потому что ряд наших товаропроизводителей, они непосредственно пользуются государственной поддержкой, им выделяются и доводятся до них гранты. Кроме того, также у них имеются экспортные контракты. Матысь нуналъёсы антимонопольной служба вань мугъёсты лыдэ басьтыса огъя дунъет сётоз. Куронъёсты тӥян учыр шараяськиз ке, предприятиос штраф тыроно луозы. Озьы ик службаысь ӧнерчиос али йӧл но нянь продукци дунъёсты эскеро. Нош Роспотребнадзор шаерысь нылпи садъёсты эскерыны кутскиз. Ӧнерчиос юон вулэсь но сиёнлэсь ӟечлыксэ чаклало. Эскеро висъетъёслэсь шунытъя но югытъя юнматэм куронъёслы тупамзэс. Озьы ик лабораториын эскерон вылысь шудон площадкаосысь луоез басьто. Таӵе уж арлы быдэ ортче. Мийым йылпумъянъёсъя куронъёсты тӥян учыръёс котькуд нылпи садын шараямын вал, пусъё Роспотребнадзорын. Бадӟым люкетэз сиён пӧзьтон радлыкен герӟаськемын. Озьы мийым ортчем эскерон ужъёс бере 281 протокол гожтэмын вал. Административной кыл кутон улсын 1,5 миллион манетлэсь ятыр штраф тырыны пуктэмын вал. Сиён-юонлы дунъёсты юанъёслы элькунын улӥсьёслэсь эрикрадъёссэс утись мурт Виктор Кушко нимысьтыз саклык висъя. Туннэ элькун парламентлэн сессияз но берло дыре ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтӥз. Виктор Кушко пусйиз: дораз та нуналъёсы вузъёсын герӟаськем вазиськонъёс трос вуо. Озьы ке но уноез куронъёс азьвыл сямен ик улонниосын но катрадлыкен герӟаськемын. Со сяна, сессиын Воткинсклы уж данлыкъя ним сётон юан но ӝутэмын вал. Со понна вань депутатъёс дурбасьтӥзы. Табере ужкагаз улэ Элькун тӧро кинюртэмзэ кельтыны кулэ. Бӧрысь курон Россия президентлы, «Победа» оргкомитетлэн тӧроезлы Владимир Путинлы ыстэмын луоз. Туэ «Жильё и городская среда» проект чотын выльдоно-тупатоно объектъёсты бырйыны юрттозы волонтёръёс. Туннэ та уже пыриськыны 50-лэсь ятыр ас мылкыдчиос вазиськизы ини. Объектъёс понна куара сётон оштолэзе кутскыса куартолэзе йылпумъяськоз. Туэ проектъя сизьым муниципал кылдытэтъёс пусъемын: со Ижкар, Воткинск, Сарапул, Глазов, Можга, Ува, Игра. Татын улӥсьёс кайта тупатоно объектъёсты бырйыны кулэ. Ватсалом на, «Жильё и городская среда» проект Удмуртиын 2017-тӥ арысен быдэсъяське. Ӵектослы луыса, 825 азбаръёс но 400 пала калык шутэтскон интыос туссэс воштӥзы ини. «Городская среда» ӵектос улсын волонтёръёс ужаны кутскизы гинэ ке, нош «Донорская весна» акция, со но ас мылкыдчиослэн тыршемзы, туэ туннэ тямысэтӥзэ ортчиз ни. Здравствуйте, добро пожаловать на акцию «Донорская весна». Вирзэс сётыны мылкыд карисьёсты станциын «Донорская весна» акциез радъясь ас мылкыдчиос пумитало. Туэ со тямысэтӥзэ ортче. Мылкыд карисьёслы трос куронъёс ӧвӧл: аресъя 18-лэсь тросгес, мугор секталазыя 50 килограммлэсь уногес. Самый ӟеч мылкыд, желание, что лыктоно, кинлы ке юрттоно. Ми ведь нокинлы но отказывать ум кариське. Каждый раз Кинлы ке но маке но луэ. Милям должен всё равно кыӵе ке запас луыны. Так что вичаксэс ми витиськом. Станциын люкам вир каръёсысь но ёросъёсысь больницаосы, онкология, хирургия, травматология, нуны вордон ёзэтъёсы кошке. Озьы бере, татчы вуэмъёс нуналлы быдэ адямилэсь улонзэ утё. Соин вир азьпалалы но люкамын луыны кулэ, нош егитъёслы бадӟым оскон. Почему мы делаем акцент на молодых людей? Потому что они меньше имеют количество медицинских противопоказаний, и они дольше, длительное время могут сдавать кровь. Ну и организм быстрее обновляется, они переносят кровопотерю достаточно легко, поэтому мы и ведём активную пропаганду среди них. Туннэ акци ортчон нуналэ вир сётон станцие 100-лэсь ятыр адями вуиз, оглом 20 литрлэсь ятыр вир люкамын. Волонтёръёс пусъё, тросэз татчы лыктэм егитъёс пӧлысь эшшо но вуо, доноръёсын элькун базае пыро. Нош мукетыз акци табере сӥзьыл «Донорская осень» нимын ортчоз. Борис Петров, Елена Обуховская, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Следствиосъя комитетлэн элькун управлениез Ижкарын хлор кисьтӥськемъя но вӧлмемъя эскерон ужзэ йылпумъяз. Тодады вайтом, 800 килограмм хлорен контейнер кисьтӥськиз «Пруд Ижевск» станциын мийым пӧсьтолэзе. Та учырын янгыш Ижводоканалын ужась, ивортэ Следствиосъя комитетлэн элькун управлениез. Следовательёслы тодмо луиз, кышномурт предприятие вуэм хими суретэз контейнерез кышкытлыклэсь утиськон куронъёсты чаклатэк уже кутӥз. Та вакытлы пӧртэм пумо санитар, эпидем, лэсьтӥськон эскеронъёс ортчытэмын ни, чакламын уж кагазъёс. Вераськемын предприятиын ужасьёсын. Люкам ивор судэ келяны тырмыт, пусъё Следствиосъя комитетын. Удмуртиын автомашина лушкасьёсты ӝегатӥзы. Следовательёслэн ивортэмзыя, Сюмси ёросын кык егитъёс жугизы водителез, бӧрысь пуртэн кышкатыса лушказы солэсь машиназэ. Воргорон таксист луыса ужа вал, солэн машинаеныз егитъёс Увае мыныны потӥзы. Сюрес вылын соосты синйылтӥзы ГИБДД-ысь инспекторъёс. Дугдытыны куронлы лушкаськисьёс ӧз вазиське. Экипажем ДПС было осуществлено преследование, в ходе которого водитель автомобиля ВАЗ-2114, не справившись с управлением, съехал в кювет. Водитель и пассажир указанного автомобиля были задержаны сотрудниками ГИБДД. В дальнейшем установлено, что водитель и его пассажир находились в состоянии алкогольного опьянения. Лушкаськисьёс ӝегатэмын, соослы 17 но 21 арес, кыксы но Сюмси ёросын улӥсьёс луо. Егитъёс вылэ уголовной уж ӝутэмын, следствие мынэ на. Кыкетӥ оштолэзе, 11-тӥ ползэ ини, бадӟым удмурт диктант акци ортчоз. Туэ со сӥземын Элькун тӧроен шаерамы ялэм дышетонлэн арезлы. Акциез милям телерадиокомпаниямы ӵош Удмурт кун университет, йӧскалык политикая министерство но Удмурт Кенеш огазеяськон радъяло. Туэ диктантэз радио но телеканал пыр сяна гожтыны луоз нимысьтыз усьтэм площадкаосын но, соос ужалозы Якшур-Бӧдья ёросын но. Лариса Широбокова, Якшур-Бӧдья ёрос музейысь ӧнерчи, берло сизьым арзэ бадӟым удмурт диктант акцие пыриське. Туж тунсыко со мыным потэ, та ужрад. Соин ик матысь дыре ми бадӟым круге люкаськыса гожтӥськом сое. «Ворекъян» ансамбльысьтымы эшъёсме но кыски ини, Удмурт Кенешысь ёзчиосмес но пыриськыны косӥськомы, ужысь эшъёсме но пыриськыны косӥсько, ӵошен гожтӥськом со бадӟым удмурт диктантэз. Лариса Широбоковалэн диктантын люкам баллъёсыз 90-ысен кутскизы, берлоез 98 люказ. Со шумпоттэ уг ваты кышномурт, йырвизез сынан эшшо ик удмурт кылын туж кулэ. Тодэ ваёно вань правилоосты, дышетскем правилоосты, соос туннэ ке но мыным юртто на гожтыны со диктантэз. Кышкам вообще ӧвӧл, просто гожтӥськод но, тодэ, асьсэос кадь правилоос сьӧре лыкто. Мыным потэ, арысь аре со текст мед шугес но шугес луоз шуыса. Но ӵапак та пумысен диктант текстэз шуггес каронэн соглаш ӧвӧл уж юлтошез но кивалтӥсез Любовь Пасынкова. Сокем зол секыт кулэ ӧвӧл луыны, малы ке шуоно мылкыд усёз, куашкалоз, но воксё но адямиос дугдозы гожъямысь. А ми ведь журналистъёс, филологъёс ӧвӧл, куд-огъёсыз школаын но ӧз дышетэ, но мылкыдзы вань, гожъякузы соос дышетско кадь. Соин сыӵе луонлык сётоно вал адямиослы котьку ке но сыӵе зэмос диктантэ пыриськыны школаын кадь. Ӵапак гожтоно текст туж шуг пӧрмемен авторез, туэ со Анастасия Шумилова, сое выльысь тупатъяз. Таӵе куронэн вазиськиз УдГУысь филология, финно-угроведение но журналистика институт. Со милям телерадиокомпаниен, йӧскалык политика министерствоен но Удмурт Кенеш огазеяськонэн ӵош бадӟым удмурт акциез радъясь луэ. Туэ бадӟым удмурт диктант 11-тӥзэ ортчоз, пыриськыны луонлыкъёс паськытгес. Удмуртиысь но мукет регионъёсысь удмуртъёс та диктантэз гожтыны быгатозы куинь амалэн. Нырысетӥ амал со кыӵе ке но площадкае лыктыса гожтыны. Кыкетӥ вариант, кызьы можно гожтыны, со радио пыр кылзыса, но озьы ик телевизор пыр учкыса адямиос быгато гожтыны та диктантэз. Азьвыл аръёсы сямен ик, диктант улсын вань мылкыд карисьёс тест ортчыны быгатозы. Сое интыялозы акцилэн нимлыко сайтаз. 25 юанъёсын викторина удмурт но ӟуч кылын луоз. Лена Слесарева, Павел Яскин, «Иворъёс». Нош Удмурт йӧскалык театрын удмурт кылын выжыкыл пуктозы шудӥсьёс, нылпиос. Ужзы быдэстӥське грант улсын. Кылем арын «Таврида-Арт» огъя Россия форумлэн фестиваляз удмурт театрысь актёр Константин Никитин «Выжыкыл» нимо ӵектосэныз 500 сюрс манет пала грант утӥз. Туннэ театрын будӥсь актёръёслэн дышетсконъёссы ортчо. Ку адӟыны луоз спектакльзэс, тодӥз Вероника Ваулина. Что? Наушники. А, наушники. Это ключи. Наушники. Что? Ключи. Наушники. Таӵе аспӧртэм шудон пиналъёслэсь саклыксэс юнматэ, нош сцена вылын шудӥсьлы со туж кулэ, вера «Выжыкыл» студилэн кивалтӥсез Константин Никитин. Дышетсконзы дунтэк ортче грант улсын. Константин Никитин кылем арын «Таврида-Арт» фестивале пыриськиз, «Выжыкыл» нимо ӵектосэз конкурсын вормиз. 10 ар ужаськом, одӥг пол но удмурт кылын выжыкыл милям пуктылэммы ӧвӧл. И шудэме мынам аслам но одӥг пол удмурт выжыкылын ӧвӧл. Соин но йырам сыӵе малпан лыктӥз, удмурт выжыкыл малпано шуыны. Лэсьтоно. Вот, пиналъёсын. Та ӵектосэ пыриськыны быдэс элькунысьтымы 30-лэсь уно нылпиос мылкыдзэс веразы. Кастингез ортчизы 17-ез. Будӥсь актёръёс пӧлын Пичи Пурга ёросысь Гожня гуртысь Марина Гардасова. Нырысь нылашлэн журналистлэн ӧнерез тунсыко потэ вал, нош студие пыриськыса малпанэз воштӥськиз. Али ветлыса мон малпасько ни, мынам театрын ик мынэм потэ ни, мыным туж кельше. Мыным кельше куараен отын шудыны, пӧртэм пластический, пластикая шудыны. Также идём вниз. И рукой помогаете уходить вниз. Пиналъёс куаразы бордын но ужало, оглом пӧртэм ӧръёсъя дышетсконзы ортче. Пластикаез разминать кариськом, малы ке шуоно пудо-животъёсты шудыны кулэ мугорез валаны, шӧдыны кулэ пуныез, писэез шудыны, озьы ӟичыосты, коньыосты, соин ик пластикаен но выриськомы. А эшшо кутском на гримез, учкомы, кызьы гримен вырыны, и озьы ик костюмъёс бордын ужалляломы. Али ми одӥг пол гинэ возьматъяллям на, кызьы костюмъёс кылдытӥсько. Нош Ижкарысь Валера Исаковлэн киноосысь, мультфильмъёсысь геройёслэн куараосынызы вераськемез потэ. Актёр дубляжа ӧнер сярысь со театрын тодӥз. Табере та ужлы кулэ луись аппаратура но микрофон басьтэм ини. Дышетскемез бӧрсьы киноосты но мультфильмъёсты удмурт куараё карыны малпа. Мыным вераськыны шуггес адямиосын, и вот мон татчы дышетскыны лыктӥ. Вот, туж умой татын, мыным кельше, татын шулдыр, тунсыко ваньмыз. Марлы дышиды ни? Ну, вераськыны умойгес быгатӥсько ни. Кылем занятиын ми сценка пуктӥм, туж тунсыко вал. Мон кион вал, мон нюръяськи тигрен. Мыным шуизы, тон прям в роль вжился. Та пиналъёс театрлэн сцена вылаз удмурт кылын выжыкыл пуктозы. Туннэ пьесазы быръемын ӧвӧл на, утчаськом кельшымонзэ, верало актёръёс. Удмурт кылын выжыкылэз театрлэн сцена вылаз пиналъёс инвожо толэзе возьматозы. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Нош шаерысьтымы йӧскалык нылпи театръёс улосвыл куспо «Артэ» фестивале пыриськыны быгато. Куриськонъёсты куто 1-тӥ оштолэзёзь. «Артэ» фестиваль Брангуртысь «Кузьыликар» нылпи театрлэн кивалтӥсез Ольга Туктарева кичӧлтэмез улсын радъяське. Бадӟым ужрадлы кутскон сётӥз удмурт выжыкылъёсын но пьесаосын потэм бичетлэн презентациез. Сое ӵапак Брангуртысь пинал артистъёс радъязы. Туэлы ялэм фестивале 6-ысен 17 аресозь нылпиосын ужась театръёс пыриськыны быгато. Нош спектакль, сценка финн-угор кылъёсын дасямын луыны кулэ. Таӵе иворъёс дасязы туннэ тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом ни огдышем дыре. Ӟеч луэ.